Siemanko, moja reakcja na sezon 8. Także co, zaczynajmy, wchodzimy do Battle Royale, jeszcze nie widzimy jakie są skinki. Oho, tu mamy skinki, już widzimy. Ale zobaczymy, co się zmieniło ciekawego w lobby. O, trailer. Oglądamy. Wiem, że pewnie wszyscy go już widzieli, ale to moja reakcja, więc oglądamy. Tu jakiś nowy skinek małpy był po lewo. Kostka, jak wiemy, się zakończyło tym, że wysadziło cały ten statek u góry. Ciekawe, czy jest nowa mapa, czy nie ma nowej mapy. To jest ciekawe bardzo, moim zdaniem. Pamiętajcie o ustawieniu łapki w górę i syła dzwonkiem. Jak w ogóle. I napiszcie komentarz, co wam się podoba w nowym sezonie najbardziej. I napiszcie też swój nick tam w komentarzu. Także no. Żeby wygrać jakiś tam konkurs o 500 sołdolcy. Czy tam o 500 zrobimy teraz. Co tu się dzieje? Ty. Ale strzela. No chyba za sobie te bronie macie, byki. Co zawiodło, oho! Gniotło ją tej. Ale akcja. Czyli przewodnikiem tego sezonu jest Kostka. Prawdopodobnie. Oj, to te skiny co były w sklepie. Chyba, nie, to są jakieś nowe, okej. Czyli... Oho! Czyli UFO znowu. Ale mapa rozwalona tej, takie... Co tam leży UFO? Widzicie to? Tam leży UFO. Oho. Fortnite sezon 8. Do sześcianu. Oho. Ty. Co to podwodne? Da się będzie pływać pod wodą? To wy gadacie. Ja już myślałem, że to koniec. Ale akcja tej. Ryby są tu fajne. Co to? Ty. To jest ten. Jak on miał? Ten co z orbity wyleciał. Z metro. Jakiego metro? Tamtego. Lama tam jest. Joki to jest kozak. Jak szósty się zaczyna. Hej. Wydaje wam się, że ocaliliście swój mały światek. Ty, aż mi ciarki przechodzą jak w filmie. A tylko Co to za kula? Co tu się dzieje tej? dla nas. To wy gadacie, że potworki. Ja jestem fanem potworków akurat. Jak niektórzy nie są. O, jaki skinek fajny! O, też jakiś nowy skinek. Naszej armii. Jaki kucyk tej, ale kozak. Gotujcie obronę. Ten też jest fajny. Jak ty? Co to za skin? Przybędziemy. Co to za bronie tej? Pozostanie po was jedynie Hopie, co to za bronie są? kurz. Kurz zostanie po nas? Wariacie, co ty gadasz tej? Sezon 8. Proszę państwa, sezon 8. Kupujemy od razu karnecik. Potwierdzamy zakup, jak najbardziej. Mam nadzieję, że jest kod wpisany w sklepie. Kurde, jak nie ma, to przypał. Dobra. Pamiętajcie, że nie zapominajcie o tym. O, mamy nowego skina Charlotte. Ej, pasuje nawet do plecaka mojego, co mam teraz. Także odbieramy tutaj gwiazdki, odbieramy wszystko. Odblokowałem do Kymery, także Cox, bo zapomniałem to odblokować w poprzednim sezonie. Cox. Co ty gadasz, że powróciły staro wyzwania? Co ty gadasz tej? Co to, znajdź butelki tuszu? Co ty gadasz? Tęczowy? Jaki fajny skin, ty! Czekaj, jak się w lobby zmieniło. Co to za się dzieje tutaj? Tęczowy tusz jakiś teraz jest? Dobra. Czy ja kupiłem z kodem? Proszę, kupiłem z kodem, no i kozak, dobra. Lecimy z zobaczeniem karnetu. Co to za skinek? Co ty gadasz się to? Jaki ty? Normalnie jak z Kymerą. Ty, a tu się co będzie działo? Można jak postaci pomalować. Ty, to jest dobre. Za 9, dobra, tak. Mamy fajnego skinka na pierwszej stronie. Odbiorę sobie od razu fałdolce, bo w sumie 5 gwiazdek mam. Także piszcie też na czacie, tam w komentarzu swój nick z giereczki. Jaki fajny plecak! Jo, ktoś go będzie używał na modelach? No, mam nadzieję, bo mega fajny. Co mamy dalej? Fajny ten. Fajna lotnia. Kilofik. Kilofik szefito. Tu, jaki skinek tej. Gościu kolorowy. A tu? Hopie zegar, ty. W sumie to jest takie ciekawsze. Tu też jakiś plecak, ten akurat słabszy moim zdaniem. To jak uważa. Fajny też, podoba mi się. Następna strona. O, mamy skinka. Taka pani. Taka nie w moim klimacie, ta pierwsza jest ładniejsza. Fajne kilofiki ma. Jakiś plecak taki, nawet spoko do modela się przyda. Jakieś tutaj fajna nawet lotnia. Fajna, polecam. Ej. Kurczę, czekaj, co tu się dzieje? Jakiś skinek taki. Ej, ten akurat jest ładny. Nie no, to jest mój faworyt skin. Gościu, taki skin. O, to siło totalne. I taka łyżka. Nie no, ja już wiem, że ktoś będzie grał tym zestawem. I jeszcze taki plecak. Opie, mówię ci serio. Chłop ma nawet swoją emotkę.
Jakie skrzydełko. Jakie skrzydła. Opie, mówię ci, to jest najlepszy karnet. Imo. I tu jeszcze taki lśniący. Dobra, co mamy dalej? Mamy tą małpę, gościu. Buzz Astral, normalnie wersja małpa. Co to za łazik XD? Tu taka dziwna rakieta, jako lotnia, spoko. Malowanie, bardzo fajne. Fajny ten, plecaczek imo. Jakiś kolejny skinek. Ej, taki nawet spoko, inny. Kolejna rzecz, taki kilofik. Tak, malowanie. Ej, malowanie jest mega ładne. O, tu też taki plecak, bardzo fajny. Co ty gadasz? Co to za ten? Co to się dzieje z tym? Ale sztos. Tu druga edycja do pana tego. I tu mamy za setny karnet, mamy takiego skina. Ale skin tej. Kary na coś tam. I takie coś ma. A ja na pewno nie będę grał, ale no, fajny. Ja jestem fanem. Fajny skinek. To jest w ogóle seria Marvel, nie znam. Ale napiszcie, jak wam się podoba sezon. Nic się inaczej nie zmieniło, nic się nie zmieniło. Pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu. Tak wygląda sklep, nic się nie zmieniło w sklepiku. Pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu, o jakiś ten, ale to nieważne. Pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu. Dzięki, że byliście na tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobała moja reakcja na nowy sezon. I co, zapraszam was na live'a, który będzie wieczorem. Także siemelo, cześć 320. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonkiem, napisaniu w komentarzu swojego niku, z którym wspieracie mnie z kodem SNIPER, Ja się z wami żegnam. Siemelo 320 i cześć siemano.